Nú loksins komið prótein sem öllu finnst gott. 16 bragðtegundir, hver annari betri? Engin kolvetni, engin fita og 23 grömm prótein. Fitnessport, Faxafinni, fitnessport.is
Sjöttasæti Jón Aðalsteinn Kristjánsson. Í fimmta sæti Gunnar Sigurðsson. Og í fjóra sæti í þessum harða flokki Gunnar Ársæll Ársælsson. Og þá standa þeir þrír eftir glæsilegir keppendur í þriðja sæti Hlynur Guðlaugsson. Og ágætu gestir keppendur í öðru sæti í fitness karla á þessu bikarmóti 2012. Til úr sal. Kristín Guðmundsson! Sem þýðir að bikameistari 2012 heitir Gauti Már Rúnarsson! Glæsilegi keppendur í þessum flokki. Gauti Már Rúnarsson efstur meðal jafningja og þeir fá sem fyrr keppendur fæðubótapakka frá Fitness Sport Gjafa Öskju frá Innes og Gjafa Öskju frá Body Shop auk glæsilegra viðurkenninga. Hjá mér stendur Gauti Már nýbakaður bikarmeistari í Fitness Karla. Til hamingju Gauti. Takk að þér fyrir. Veistu hversu oft þú unnið þetta núna? Heldur utan þetta? Ég held að þetta sé 8. titillinn á Íslandi, svo hef ég náði mér í einn sigur í Noregi. Frábæra árangur. Fyrir það sem ekki vita þá býr Gauti á Ólafsfirði, ekki satt? Æfir þar í lítilli stöð við mjög bágar aðstæður. Hvernig fílar þetta? Ég var vanur þessu. Þetta sást myndi ekki henda þeim sem voru vanir að vera í vörklass. Ekki strax allavega. Nei. Ég hef nú yfirleitt alltaf stöðin út af fyrir mig. Ég er að æfa þeim tíma. Það er svolítið bergmál hann allavega. Mörg hlaupabretti? Það er tvö. Jæja, mjög gott. Mjög gott.
Hefur hugsað eitthvað hvað ætlar að gera næst? Hvað á að keppa? Nei, ég var sagði nú að ég væri hættur hérna fyrir ári síðan. Ég er ómögulegt. Hugsanlega kannski Norðurlandamótið. Já, ef maður kemst þar inn, en annað ekkert svo sem ákveðið. Þú margoft sagst vera hættur, ég man eftir því fyrir 10-15 ári jafnvel síðan, þannig að við vitum svo sem að það er ekki að fara að gerast. Já, þetta gerir sko þegar þetta er virkilega erfitt, þá er ég hættur sko. En ég slusast alltaf í gegnum mótið sko, en hérna, svo þegar maður búin að borða sig upp og svona, þá er þetta alltaf orðið frábært sko. Já, þá er bara að hugsa næsta mót. Meðan það er gaman, þá gerum við það. Já, nákvæmlega, nákvæmlega. Frábært.